Cześć, witajcie. Dzisiaj wycieczka do Czarnobyla. Nie byłem, także nie mogę powiedzieć. Kiedyś miałem straszną, że tak powiem, chcicę na tą podróż. Także za dużo Wam nie opowiadam, bo nigdy nie byłem. Mam nadzieję, że ktoś, kto był, to sobie powspomina. Witam, Panie Komodore. No co, zaczynamy, tak? Wycieczka za 18 zł, z tego względu, że zapłaciłem za grę 18 zł, więc się nie spodziewam za wiele. Zobaczymy, co to będzie. Na pewno nie będzie jakaś strzelanka, nic takiego. Ja sobie tutaj założę szybko okulary. No niestety, Panie Komodore, będziesz musiał, że tak powiem, witać wszystkich, kto tam wpadnie, bo ja niestety czatu nie będę widział. Także będzie akurat z tym słabo. Wejdziemy sobie do opcji. Aha. Opcje po pieronie. Back to Prypiat. Dziwne jest to, że ja w tą grę jeszcze nie grałem, a tu jakiś mam powrót do Prypeci. Damy sobie nową podróż. Comrades, working people, Chernobyl is yours and your family's future. Come and let us build a new, better tomorrow. Every pair of hands is needed. Atomic energy is our future. We experienced a great misfortune, an accident in the nuclear power plant in Chernobyl. The reactor number 4 exploded. The firefighting action continues. A zone within 30-kilometer radius is contaminated. Gra niestety nie będzie chyba nawet z napisami polskimi. Także trochę słabo. Wow, dobre to było. Szkoda, że teraz loading. Kurde. It is here where the families and employees of the Chernobyl nuclear power plant had lived until the day O of the kuźde catastrophe. blade, to czekajcie chwilę, muszę się obrócić do Immediately tyłu. after the explosion, about 50,000 citizens were irrevocably evicted. Look Gliwice. around and pick a place you would like to get to know better. Trochę wysoko. Kurczę. No mamy tutaj trochę tych rzeczy do obejrzenia. Kiev. Swimming pool. Elementary school number 3. Community center. Tu można Elementary school number po szkole można chodzić. Tutaj jest Amusement park. to słynne koło. Diabelskie też da się chodzić. Tam jest wszystko do oglądania. Swimming pool. Tu jeszcze po wiosce się można przejść. Po power plant. Chernobyl nuclear power plant. Szpital. Tam jeszcze jest. Chernobyl Kurczę. village. Teraz jeszcze czekajcie sekundkę. Scrapyard. Przygotuj licznik Geigera, idziemy na wycieczkę. No pewnie. To co, zaczynamy od czego? Może zobaczymy tak jak jest przede mną tutaj. Scrapyard. Co to jest? In the area of the exclusion zone, there are several scrapyards with the vehicles and machines used during firefighting and neutralizing action after the explosion at the Chernobyl nuclear power plant. Czyli tutaj tylko jakieś zdjęcie. Trucks. The majority of the vehicles and machines used in the action were not suitable for further use due to the high radiation.
Tutaj za dużo nie ma. bulldozer tank. Unfortunately, more and more often, because of the value of scrap metal, illegal scrap collectors are stealing and selling valuable components of the vehicles and machinery. No okej, czyli tutaj po prostu tylko takie zdjęcie. Back to Pripyat. Kiev. Akurat z tego za dużo nie było. Kiev. Zobaczmy to. Do you remember the 26th of April 1986? Was it an ordinary day or a special day? Дуже добре пам'ятаю, тому що No nie, tutaj będzie po I prostu jakiś... remember it very well because my father was alerted very early that day, at about 5 or 6 in the morning, and disappeared for a few days. Dobra, czy tutaj są jakieś wywiady, to pominiemy. Wywiady sobie darujemy. Czyli tak, tutaj mieliśmy pierwsze, drugie, idziemy Swimming pool. do basenu. The Azure swimming pool was a pride Ja sobie of tylko the zobaczę, city. czy... It was built in 1970, and it had served the residents until the day of the explosion at the power plant. It had a pool and a gym. No tutaj to tak dość fajnie zrobione. Szkoda, że to jest... Ja jakby stoję, znaczy ja jakby jestem na statywie, chociaż tak się... No tak jakby, nie? Troszeczkę by to mogło być niżej ten obraz, jeżeli chodzi o tutaj o tą poręcz. No na pewno dla kogoś, kto był tam na miejscu, to taka gra to jest coś fajnego, nie? Że można jeszcze sobie, że tak powiem... Diving platform. After the explosion in 1986, A, to jesteśmy na... the pool was used by the Teraz liquidators jesteśmy na and tym. power plant employees. It was finally closed in 1998. na skoczni. Czyli wcześniej będziemy tam na prosto. Na wprost. Gym. No ciekawe, na razie same zdjęcia do oglądania. At the gym, they held physical education lessons and sport competitions for children from the nearby school number 3. Aha, ja tutaj mogę sobie tak obracać nawet kamerą. O proszę. Okej. No dobra. Back to Pripyat. Czyli tutaj też mogę sobie to obrócić kamerą. No dobrze, czyli tak, to mamy, kijów mamy. Idziemy teraz do szkoły. Elementary school number 3. Tutaj będzie chodzenie niby. Zaraz zobaczymy. Oho, coś tutaj, jak to się chodzi? Tak się chodzi, okej. Ja się obrócę na razie tymi. Szkoda, że to jest zrobione skokami, kurczę, jakby to było... O, proszę panie komodorze, widziałeś? Chciałeś licznik Geigera, to mamy 16. Idziemy dalej. Indoctrination was a crucial element of the education. From early on, children were taught about the creators of communism, Przypomina się podstawówka. the foundations of the socialist society. The teachers instilled a total submission of the individual and the collectivization of the actions. Such classrooms were indispensable in all the republics of the Soviet Union or the countries of the Eastern Bloc, such as East Germany or Poland. Walk around and learn more about the education in the Soviet Union. No, ale powiem wam szczerze, że jakby tutaj, kurczę, jakby to zrobili normalnie ruchome,
ruchomy jakiś z tego horrorek, no to byłoby nieźle. Kurczę, trzeba będzie chyba tego VR-a dwójkę kupić i wziąć się za rezydenta. Zaraz sobie tą kamerę obrócę w taki sposób. Все, что осталось, это актовая зала. Meetings, concerts, and artistic work reviews, as well as the whole school's cultural life, took place in here. Смотр художественной самодеятельности. И здесь была так называемая... In fact, every day various groups held their meetings and rehearsals here. Практически ежедневно работали какие-то различные кружки. As you can see, there's a stage and a grand piano for the accompaniment. It's a standard stage in each school in Pripyat. И даже есть там пианино для того, чтобы можно было сделать какое-то там музыкальное оформление или что-то в этом роде. То есть это стандартные как бы I suggest we go to the актовые next залы hall. для всех школ Dobrze, no to jak? города. Do next hall to idziemy. Czyli my byliśmy tam, tak? Znaczy tu. Indoctrination was a crucial element A of nie, the tutaj education. wróciliśmy do tego, zaraz wróciliśmy do, Children were taught że tak about powiem, do the origins początku. of communism, the leading role of the party, and the foundations of the socialist society. The Zaraz, teachers instilled a total submission of the individual Chciałem and the tam jeszcze. collectivization of the actions. Such classrooms were indispensable in all the republics of the Soviet Union or the countries of the Eastern Bloc, such as East Germany or Poland. Walk around and learn more about the education in the Soviet Union. Music lessons played an important role in the children and youth education. The most talented children were sent to school bands and choirs, which took part in the national competitions and festivals. Find the interactive objects to know more, or to listen to one of the most popular songs from those times, Crocodile Gienia. Dobra, wyjdziemy. Kurczę, słyszę jakich ludzi. Tak jakby tam. Po lewej stronie, zaraz wejdziemy w każdą salę, nie? Co to? A, dźwięk jakby ktoś pisał po tablicy. Taką się miało właśnie tablicę w podstawówce, tylko że zieloną. A tutaj co jest? No, do zwiedzania, kurczę, fajna sprawa. Taka VR-owa wycieczka. I co tutaj jest za jakaś laleczka? Się ruszy zaraz, to mnie. Ale fajnie to zrobiono. No szkoda, że to nie jest z animacją płynną. Wtedy byłoby jeszcze lepiej. Idziemy jeszcze tu. Mathematics was the basis on which the technical development of the Soviet Union was built. As early as primary school, the smartest pupils, supervised by their teachers, developed their skills in sciences. The best of them attended secondary schools and later went to renowned universities to become scientists or engineers. Nevertheless, it did not prevent the Russians from building a malfunctioning nuclear reactor, which construction was based on the solutions designed for the production of mass destruction weapon, not civilian applications. If you find an somewhere in here, you will find a wooden case. Open it carefully. No, to jest taka jeszcze. To nie tak źle. Myślałem, że tylko tamto. Możemy wejść, nie możemy. No, powiem wam, że jakby tak zrobili Starkera
Dwójkę w takim klimacie, kurde. Obłęd. Ja sobie zrobię tak. Shortly after the Second World War, in which the USA and the Western countries fought against the Soviet Union and the countries of the Eastern Bloc, the Cold War began. It meant a rising tension between the USA and the Soviet Union without a direct aggression from any of those countries. It led to the arms race and the large-scale production of mass destruction weapon. The fallout shelters were built, and every public building, including schools and kindergartens, had warehouses with gas masks for the whole staff and the students. Czyli po każdym filmiku nas, że tak powiem, wywala do tego. At the end of April 1986, shortly before the catastrophe, the whole city was preparing for the International Labor Day. As usual on the 1st of May, a pompous march was to take place to honor the working class of the Soviet Union. Nowadays, few people may remember that it was established in 1889 by the socialist parties of the United Kingdom, France, Germany and Belgium in memory of the bloodily repressed workers' demonstrations in Chicago in 1886. Zaraz tam jest, to jakieś... Mogę tu podejść bliżej? Mogę jeszcze. Aha, nie, to są, myślę, że są jakieś... A to są rury chyba. Dobra, idziemy dalej. Kurczę, tam można iść. Aha, to jest ta sala gimnastyczna. Другое помещение. It's a different place. Это This is a спортивный gym зал, of the school number 3. школа номер 3. А здесь проходили Various sporting разные events were held here. спортивные соревнования. То есть каждый день проходили Every day, physical education занятия classes were физкультурой, carried out. можно было заниматься Children футболом, could play football, баскетболом. basketball. Тут даже были такие, знаете, как There were трибуны, even где some sorts of школьники stands могли where students поболеть could за cheer on свои, their teams and their свои rivals команды, as well. и за своих соперников в том числе. И всегда было популярно, And it was always popular. что занятия там, футболом, Football, волейболом, volleyball, баскетболом это basketball одни из were самых one of the most common распространенных и and popular популярных types of games that were видов practiced in игровых, all которые schools. практически были во всех школах. И проводились только и такие Not городские only school but also the town соревнования и competitions and мероприятия. other events were held here. Школьники после этого Afterwards, были, students traveled to ездили Kiev, в the Киев, province, другие области, and other regions of Ukraine. регионы Украины. Но идем Now еще we в will see a другой different place. No, tutaj przewodnika mamy gratis. Także witam Cezarego, Ryjka, Grajbudę. Cześć chłopaki, sorki, że niestety nie mogę z wami, kurczę, się tutaj na bieżąco. Zaraz byliśmy tam, tak? To teraz może pójdziemy tutaj zobaczyć. O, to takie malutkie pomieszczenie. O, cicho, cicho, co tutaj? A nie, przecież to jest, Boże, to jest szkoła, a nie. Myślałem, że tutaj... A to mówię, jakieś toalety chyba, albo coś, cholera. Takie malutkie pomieszczonka. No, ale mówię, jakby to było... Jakby nawet już, przypuśćmy, że tutaj by się nic nie ruszało, ale jakby oni tutaj po prostu wprowadzili
poruszanie się nie skokowe, tylko po prostu płynne, to byłoby naprawdę superowo, nie? Bo to już by klimat był jeszcze bardziej, że tak powiem, pociągnięty. Maski nie mogę zabrać? No nie mogę, Holender, jasne. Exit. O tu lalka. No dobra, wychodzimy stąd. Czyli tak, to mieliśmy. Ten wywiad był. To było. Szkołę teraz zaliczyliśmy. To teraz idziemy do... Community Center. The Energetic Community Center was a modern recreation facility with an auditorium, a sports hall, a cafe and a disco. In front of the center, there was also Lenin's monument. However, it hasn't survived. Sobie ten licznik Geigera może zostawię włączony. Będziemy wiedzieli, gdzie jest to promieniowanie największe. In this place, the cultural life of Pripyat was busting. To find out more, listen to the stories of the guide. Ja tutaj specjalnie się tak powoli obracam, żeby to się dobrze oglądało. Guide. Энергетик был центром культурной жизни. The Energetic Community Center was the center Здесь of the проходили cultural life of Pripyat. практически все такие массовые мероприятия. Здесь Almost all mass женились, events were held here. детей. Здесь были свадьбы, Weddings, Żadne. birth registration of newborns, партийные wedding профсоюзные parties, собрания party and union meetings, многочисленные and концерты. numerous concerts. И тогда очень много людей ходило сюда. А зал, который мы сейчас видим, это дискотека, Back then, many people were coming here. которая проходила в выходные The дни. hall, which we can see now, used А to в be a городе disco было club. очень A много disco was молодежи, organized at the weekends, as the town was а full of средний many young возраст people. жителей был 28 лет. Поэтому всегда было The людно, average age was 28, весело. so the disco was always хорошо. crowded. People had fun and И felt good в there. другой раз хочется верить, что жизнь, которая Sometimes I там в just want to соседнем believe зале, that the которая social завтра life всё there, ещё in продолжается. the next room, Но, увы, in the hall, время ушло. is still ongoing. Tak, idziemy dobrze. Добре пам'ятаю день. I remember Коли ми very well вперше the дізналися, day це when we було в first чутки, found був out Радянський about it. Союз, не It можна was було про rumored, це as you говорити. could not talk about it Ми in the зразу Soviet Union. відчували, що на цю тему We табу. immediately felt that this І subject ми was a абсолютно taboo. випадково дізналися, We здається, seemed to find тому out що я about it quite львів'янка, accidentally. у Львові можна було чути деякі As I am from Lviv, радіостанції з we could Європи. listen to some І ми European radio дізналися тільки stations. тому, що вже So we heard Швеція about it підняла just because дуже Sweden released велику this інформаційну information. хвилю. І тоді And вже then просто it reached us чутками as дійшло rumors. до нас. І So ми my з mom and мамою, I ми still remember how буквально it was, днями just згадували, day by як це все day. було. Просто We learned по дням. about it on the 2nd of Ми May були вже 2 1986. травня ми For дізналися. example, the Тобто трагедія tragedy сталася occurred on the 26-го, ми 26th дізналися of тільки 2 April травня. Ми були в 1986, Карпатах. and Ми we ніколи found не out любили as late as the ходити 2nd на of ці May. демонстрації з We прапорами were in Carpathian Леніна, Mountains. комунізм, We never ура, ми liked ніколи attending цього не those любили робити. demonstrations Ми with втікли в banners of Карпати і Lenin, були Hail to травневі свята. communism. We там. never І liked от doing it. 2 травня ми We дізнаємося, escaped to що Carpathian сталася Mountains трагедія. and were Ми there одразу on May зібралися, holidays. мама So була on the і 2nd of May, з we learned подругою, about the з моєю tragedy. так само We were подругою, together. ми вчителем My сіли mom was with одразу, our friend. The four of us приїхали arrived до to Lviv Львова. І immediately. пам'ятаємо, що всі дуже I remember просили that щодня everyone was постійно asked робити to do wet вологу- cleaning in the вологе house прибирання в every day. хаті, не виходити, вже пізніше лікарі Only почали then говорити, не doctors виходити на began to вулицю. warn І against багато coming out into the вживати streets and ліків about з taking a lot of йодом. medicines І with я iodine. точно пригадую, що ми навіть And I ми remember йодом мастили exactly собі все that we тут, applied iodine біля around шиї, our necks для того, щоб to prevent the radiation радіація effect. нас не чіпляла. Але в чому трагедія? Трагедія And в the тому, tragedy? що The tragedy is, and you realize it only зараз now,
that the Вже Soviet розумієш, system really що, neglected people, and not радянська just влада настільки Ukrainians. нехтувала It is unfair to say that не only лише Ukraine suffered, українцями, бо as the несправедливо cloud сказати, went що to постраждала Belarus. лише Україна. Хмара пішла на Білорусю. І просто яка зневага була до людей, що And the real люди contempt to 26 people квітня, was ми that on the дізналися 26th 2 of травня, April, люди we нічого learned не about знали. it on the 2nd Людям of нічого May. не сказали. People knew Більше nothing того, and no one інформацію told блокували. anything. Більше того, пожежники Moreover, the їхали information гасити was banned. пожежу Firemen на involved Чорнобилі, in the їм fire навіть не extinguishing говорили, at що стався Chernobyl радіоактивний were not вибух. even Вони informed їхали about the тушити, radioactive звичайно, гасити explosion. звичайну пожежу. They were Це були sent to молоді extinguish хлопці. the regular fire. Одного з них звати They were young Володимир boys. Правник. One of them, 24 Volodymyr роки, Pravnik, хлопець-пожежник, 24 загинув. years old, Загинув died. трагічно. Він мав He смертельну died tragically. дозу радіації. He received a багато lethal dose хлопців, of які radiation, першими добровольці just as many кинулися other це все boys, гасити. the first І мама навіть volunteers згадує, що who було rushed дуже to багато extinguish the добровольців, fire. дуже багато волонтерів, My mom які can remember кинулися a lot просто of все volunteers рятувати і who допомагати rushed to людям. save everything, І to help and цього rescue хлопця people. забрали до Москви. The guy I mentioned Матір was мусила taken to їхати до Moscow. Москви. His І mother had to там go її to Moscow, зустріли біля where потяга she і was сказали, told ви at the нічого не train, маєте права тут говорити, "You are not ви allowed мусите to say мовчати». anything here. А вже за You must be 11 днів, silent." хлопець In помер 11 просто на days, руках the у guy мами. died on his mother's І hands. так його і поховали, сказали, що навіть тіло боялися назад везти So в he was Україну, buried, бо так and even his радянська body влада was not ховала taken back всю to Ukraine. інформацію. Так, That's how the постраждали, Soviet authorities всі were постраждали hiding all the посеред information. радіація. There Хмара were many була, victims, вона as this не як radioactive дощ, cloud вона was not like rain. розповсюджується It миттєво immediately і spread на великі over the large території. areas. Але ніхто по сьогоднішній день так і не знає досконало багатьох речей. Всі ці злочини, вони поховані. Ми дізналися, більшість ми The дізналися most лише of the тоді, коли information Радянський was Союз only learned розпався. after the Поки collapse of the Радянський Soviet Союз Union. був, від 86-го року ми Since тільки лише 1986 здогадувалися, until тільки the лише end of the інформація Soviet Union, між людьми ходила, we could ніхто only не guess знав, and що exchange the насправді information сталося. between each Більше other. того, No one knew what постійно really люди happened. крадькома Moreover, говорили, що people там kept робляться speaking злочини, secretly about the committed там crimes людей and about the people просто who were sent to кидають на death. смерть. Odcięło dobrze. No dobrze. To teraz jedna z moich ulubionych, że tak powiem. No, to sobie jeszcze, żeby nie przechodzili. O, tutaj jeszcze mamy trochę tego, dobrze. To Amusement teraz park. idziemy do parku. A Ferris wheel was supposed to be the biggest attraction of the amusement park. 20 gondolas were to carry up to 80 people. They could have admired the panoramic view of the city at 20 meters. Szkoda, że tak nie można krótko pochodzić. Guide. 1 мая 1986 года On the 1st of May Gdzie of to gość? 1986, the такое town was знаковое supposed to событие host a significant должно было event. открыться. The town first amusement park was going to be Собственный opened. парк аттракционов. Для такого небольшого города, I believe который that for имеет such a small уже town, достаточно такую which already had инфраструктуру, a solid открытие infrastructure, такого парка, the opening of ну, the я park думаю, was что very имело большое important, значение, потому что also because there were so много many детей, children in the town. и, конечно, в And субботу, of course, воскресенье on прийти Saturdays просто and с кем-то Sundays, покататься и так people далее. would be Здесь able было to just go there and have fun. колесо обозрения, There was a Ferris Карусели. wheel, swings, карусели, roundabouts, и даже and машины, even bumper cars, в which you которых can можно drive было and bump покататься, into other cars. подталкиваться и так далее. Вот. Ну и There was a где же center находился nearby, центр, где where можно people было could зайти, go and have a выпить кофе, coffee, может быть, a даже snack, что-то or lunch, перекусить, or spend a good пообедать. time with their И с kids. детворой просто хорошо провести время. Masakra, nie? Piznęło i But the pusto. tragedy of the 26th of April damaged all these plans, and on the 27th of April, the entire town was evacuated. Все, что осталось от этого Right now we can see all that's left of this park. No one can confirm this information, and the preserved archival materials indicate that only a trial test was run before the scheduled opening. Back to Zaraz Pripyat. jeszcze sobie zobaczymy. Czyli stąd nie widać tego koła całego, tak? No nie. Back to Pripyat. Aha, tutaj jest jakby to cała w ogóle mapa, kurczę, się teraz
skupiłem się na tych zdjęciach, które są tutaj, co można wybierać, a nie popatrzyłem na to, że na przykład tam przed nami jest ten diabelski młyn. To tak jakby jest to dopiero chyba... A gdzie jest to całe oko Moskwy? Amusement Park. Ciekawe, czy tutaj, jak jest szpital, to przypuśćmy, ten szpital to jest tam. Nie wiem, czy widzicie w ogóle ten punkt na tym, czy nie. Zaraz muszę aż na to zerknąć. Nie, widzicie tę kropeczkę. Gleiwitz. No tutaj powinni chyba po polsku w Gliwicach mówić, nie? Gleiwitz. One day when we came to the lab, it was on the 29th of April, we noticed that our detectors counted a lot of impulses. We were very worried and even scared that something had happened, an accident, that some kind of radioactive contamination took place in the lab. We couldn't figure out where it came from. It could be that our electronic system failed in some way, or our impulse registration system were broken. Different assumptions were talked over for a few days. It was only from unofficial sources like Radio Free Europe or Voice of America we heard about the accident in Chernobyl. Then we started to wonder what it was that our detectors really counted. No, dziwnie obcięta, nie, przecież nie naciskam. A tutaj co? To nasze detektory i babę wyrwało z majtek. Tu mamy Mińsk. Kurczę, to jeszcze mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jest oko Moskwy. Czyli, aha, dobra, okej. No to jeszcze przed nami trochę jest. Flat. Attention, attention. Dear comrades, the City Council of People's Deputies reports on the unfavorable radiation situation in the town of Pripyat in connection with the accident at the Chernobyl nuclear power plant. The party, government bodies and military units are taking all necessary measures. However, in order to ensure a complete safety of the people, and children in particular, there is a temporal need to evacuate the residents to settlements in the Kiev region. To do this, today on the 27th of April, starting at 2 p.m., buses accompanied by the militia officers and all the things that the residents left were thrown through the windows and then buried in the areas designated earlier for the further expansion of the city. The purpose was to discourage people from returning home. If you want, you can go to the roof to see the panoramic view of the city. View from the roof. Biegało się tam, nie? Pomiędzy tymi The blokami. evacuation of Pripyat still remains Stalkerze. controversial. It is believed that the permanent displacement of the population was unnecessary, and the radiation level in the city is lower than the background radiation in some inhabited parts of Europe and the world. Flat. Zaraz obrócimy się tu. Czyli co, to wychodzi na to, że to jest mieszkanie, tak? Tutaj się wchodziło, zaraz to musimy to zrobić tak. Tu się wchodziło do mieszkania, tam był balkon. Tutaj toaleta.
A tutaj kuchnia. You are now in a typical flat of the nuclear power plant worker. On just a few dozen square meters, a family and social life was taking place. At that time, the flat was very comfortable. It Taka indicated a high większa social status kawalerka. and was considered to be a luxury. Look around and find the interactive objects to learn more about the evacuation of Pripyat. No powiem wam, za dużo w tej grze nie ma tak naprawdę. Bo Hospital. już nie pamiętam, w jakiej ona była cenie początkowo, ale około 100 chyba. The city hospital in Pripyat was one of the most modern facilities in the area. The complex could fit up to 410 patients and it Te odgłosy consisted fajnie of robią. 5 buildings with multiple wards and 3 medical clinics. Shortly after the explosion, 31 firefighters and plant workers involved in the extinguishing of the reactor were taken to the hospital. Mało miejsca na horror, kurczę. Świetne. Tam nic nie ma. Powinni zrobić Silent Hilla w wersji VR. Despite the modern equipment, doctors were unable to help the injured firefighters. Very high doses of the radiation caused acute radiation sickness. One of the firefighters died shortly after arrival, and the rest were transported to the hospital in Moscow, where all of them died within 4 months. No tak naprawdę taka gra na raz tylko, nie? Ewentualnie komuś pokazać potem, ale tak to... Scrapyard. Dobrze. To lecimy dalej. To zaraz może zobaczę tak kątem oka, czy ktoś jeszcze wpadł, żeby się przywitać z nowych. Nie, raczej nie widzę. Szpital, tak? Teraz Mińsk. Hospital. For me as a person who is making this film, it is very important to know. In your Chernobyl prayer, you write much about time. Ty dupeczka, ty gdzie wychodzisz? Z powrotem. About what is going to come and about what has already happened. Please tell me, what is exactly a catastrophe of time to you? Делает этот фильм очень важно. Вы в своей чернобыльской молитве очень много пишете о времени и о важности времени, о том, что будет и о том, что было. Скажите, чем именно для вас есть катастрофа времени? Ну, катастрофа времени в том, что вот, например, чернобыльские тучи A catastrophe of time is that, через 4 дня for example, in 4 days, the Chernobyl cloud was already over Africa. первое, второе. That's the first issue. And the second is that there are a lot of radionuclides there. Some of them live 10 years, which means they are already dead, while others 100 years. And there are some that will live 2 to 3,000 years. And in terms of us, humans, it is a catastrophe of time. We cannot comprehend it. It's impossible to imagine how it is. And there are still hot particles that appear because some radionuclides connect with each other. These ones are eternal. Соединились, они вообще вечные. Даже люди, которые, может, когда-нибудь Even people who will be just sunbathing on the planet Earth in this place one day, or they will build a new home in this place, as it always happens. The cemetery is ruined,
and a new house is на built in этом its месте будут place. строить новый дом, вот как всегда, с кладбища сносят, а тогда новый дом. И если And эта if this частица particle будет is raised поднята up вверх, into the air, человек её people will вдохнет, inhale it и and get уже slowly destroyed. медленно It будет means death. разрушение. Это These смерть, то есть это particles are бессмертие. immortal. Amusement Park. Dobrze. To teraz zaczynamy od tego. Chernobyl Nuclear Power Plant. Zaczynamy teraz. O, tu będzie chodzenie, czyli tutaj ta główna cała. Proszę bardzo. Zaraz podejdziemy sobie. The control room of the RBMK 1000 reactor. It is here where the experiment of an emergency shutdown of the Co oni reactor tam mieli maszynki do was golenia? carried out. Skurczybyki. Find the interactive elements to find out what happened on the tragic night of the 26th of April 1986. The main reason for the explosion of the reactor number 4 was its unsuccessful safety drill. Poor decisions and faulty construction caused the reactor's power level to plummet to 30 megawatts. To correct this mistake, the control rods were removed. They were able to increase the power to the intended 200 megawatts, but consequently lost control of the reactor. Within 3 seconds, the power increased to 530 megawatts, and in the next 27 seconds to 30 gigawatts, which was 100 times over its maximum capacity. None of the security systems withstood the tremendous increase in pressure, which destroyed the fuel channels and the cooling system. Сейчас находимся на We are now площадке, at the которая site, which is называется called a центровую sarcophagus площадку observation deck, саркофага or the new нового safe конфайнмента. confinement. Это, наверное, самое популярное This is место. probably the most popular кто place for приезжает, everyone who comes to the на area площадку of the Чернобыльской Chernobyl power станции. plant. И сзади меня мы And можем behind me, видеть, you can see the саркофаг, sarcophagus, which was который constructed in a сооружали very в short очень time, in маленький just Czyli pewnie 6 tam. months. всего за 6 месяцев. Монумент, который стоит, находится здесь. The он monument, сооружен which is в located here, 2006 was году, erected in и 2006, его поставили в честь ввода в and it was эксплуатацию placed there to 25 commemorate лет the 25th после anniversary of the launching of the строительства construction of the old старого sarcophagus. саркофага. Его It was designed for the эксплуатация operational была term of only 30 предварительно years, как бы определена всего на 30 лет. Но вы видите, что здесь уже but you находится can see that there is already the new safe 80% confinement готовый ready in новый 80%, безопасный which is конфайнмент, going to который be installed in a year набьют or even через sooner. буквально там некоторые год или может быть чуть-чуть меньше. И он закроет And этот it will cover the старый old саркофаг, sarcophagus, который which was строили built in в 1986 году by the construction строители management of the управления US 605 65 and the personnel и of the персонал Chernobyl power Чернобыльской plant. станции. Поэтому это будет знаковое событие. And so it Тем will более, be что a в этом landmark году, event, as it's исполняется going to 30 be the лет, 30th 30 лет anniversary после of the аварии Chernobyl на disaster. Чернобыльской станции, и все вот это время And all this Украина time, участвует Ukraine has в participated ликвидации in the rectification последствий of the аварии consequences на at the Чернобыльской Chernobyl power plant. станции. Практически, наверное, Чернобыльская станция The Chernobyl является power plant is probably the biggest самым undertaking, with a huge number of таким people массовым who предприятием, participated где in damage control количество and человек, recovery. которые участвовали в ликвидации аварии, очень-очень большое. И все очень активно And ожидают, everyone is looking что forward новый to саркофаг, seeing the new sarcophagus, который which will be constructed and сделают put into и operation. ведут в эксплуатацию, It will bring a second он как life бы to the даст Chernobyl вторую nuclear жизнь, power plant. вторую жизнь Чернобыльской атомной станции, потому что начинается другая Also, работа, other work has связанная begun, с выводом namely the work окончательной associated эксплуатации with the immobilization of the old equipment and the processing of radioactive waste, which will remain under the cover of the old sarcophagus. Будем ждать. The catastrophe interrupted the construction of blocks number 5 and 6. Had the construction been completed, Chernobyl would have become the largest nuclear power plant in the world.
Nieźle, nie? Nie wiem, czy oglądaliście, chyba na HBO leciało. Taki serial, tam było chyba 6 odcinków, czy ileś. No właśnie pokazywali tą całą eksplozję, jak oni tam to chcieli gasić i w ogóle, no kurde, przerypane. Czarnobyl Nuclear Power Plant. Czarnobyl Nuclear Power Plant. A, to myśmy tam już tam, tak? Czy nie? More than 900 employees from 24 countries are involved in building the new safe confinement. The top priority is their safety. Each employee carries 2 dosimeters. One shows the current radiation level and the second counts the total dose received. In case of exceeding the permitted levels, an employee is immediately moved away from work in the danger zone. Czarnobyl Nuclear Power Plant. The old sarcophagus, which is a concrete bunker, was to secure nearly 300 tons of various kinds of radioactive substances, including thorium, dust, uranium and plutonium. The concrete construction was supposed to prevent the radioactive particles from escaping into the air or Tak, groundwater. mógł chodzić, Due kurczę. to the lack of time and the technical limitations during the construction process, the sarcophagus becomes unstable and fails to fulfill its task. Fortunately, the construction of the new technologically advanced sarcophagus is almost complete. The construction of the new sarcophagus started in the mid-90s. Its purpose is to tightly cover the old decrepit sarcophagus above the reactor number 4. After finishing the construction, the new sarcophagus will be placed on the top of the old one, and the machines inside will dismantle the old collapsing structure. The long process of utilizing radioactive waste will begin. Zobaczymy, czy tam się da. Nie, wejść się nie da. Sweet Amusement Park. Dobrze, zostały nam 2 ostatnie, Parishy Village. czyli wiocha. In order to understand how people had lived before and what happened to these houses which are located in Parishev, I suggest that you go and see a house which hasn't had owners for more than 29 years. Soon it's going to be 30 years. Let's go and see it. Soon after the explosion, the authorities ordered the evacuation of all people within 30 kilometers of the plant. Over 130,000 people from the surrounding towns and villages had to leave their homes. Some of the residents have returned and have been living in these Parishy Village. Dobra, pochodzimy teraz po tym. Tell us a few words about how you live here
and about the year you were out. Indeed, we left only for 1 year, and then we heard the comment, "Go back home." We left everything and came back here. There were 140 people who came back to the town. There was a witness for each home. We were told, "Seize the houses so that no one takes them over." We had to let in the second group of people, and those people opposed. Those who lived near the reactor were given 40 minutes for each house to gather their belongings, and then they were evacuated. So those people said, "There is enough space for us too." And so they did not let in the second group of people. Once it happened, it was decided that no one would go. We were left as we had already entered the area. I have to admit that for a year or two, we did not pay for the electricity. We were provided support, flour, cereals, free of charge as a reward for the fact that we agreed to come. And then they began to ask why we settled here, and suddenly we were blamed for staying. But we didn't enter the area on our own. We received an order to do so. So why are orders given in such a way that no one knows anything? Back then, when we had come here, the militia themselves unloaded us. They helped us to do all the work. And then people come to their senses. Some were shouting, "We will go," and others, "We will go too," while those were already living here. Therefore, no one succeeded, neither they nor us. At that time, I was already working in Chernobyl, so I did not care. If I am to be here, I will be here. Although I didn't particularly like the Chernobyl climate, I had some pain in the chest, I couldn't walk or breathe normally. And here is fine. Why? How do I know? I really believe that there is a tubercle bacillus in the water there. Is there? Yes, of course. And secondly, in the years of the revolution, no one would bring the food or water there, and people were dying. And right there, they were digging pits and burying dead people. Later, on that cemetery, they built houses, and still different people were buried there, some very sick. And they died of their sicknesses. And perhaps that's the reason it was all released into the air. How old are you now? I am already 81 years old. No szkoda, że są poucinane te filmiki, kurcze. A przynajmniej tak wyglądają. Lecimy teraz w tą stronę. Czyli została nam ostatnia rzecz. Ryjek, ty jesteś niesamowity, człowieku. My musimy pogadać o tym. Oko Moskwy. The Duga 2 Raider began its work in July 1976. The Raider was used to detect the ballistic missiles with the nuclear warheads over the territory of the Soviet Union. It was a part of a missile defense, and its range was more than 3,000 kilometers. Look around and learn about the history and the construction of the radar. Czyli co, polecimy? Roof of the control room. Top of the guide. Nie wiem, od której strony zacząć. The antenna. Dobra, zawsze zaczynam od lewej, to teraz lecimy od prawej. Under the antenna. Training room. The radar was able to detect the start of ballistic missiles from the northeastern parts of the United States. About 1,000 of specialists from various fields were needed to deal with it. The entire installation was top secret, guarded by the Soviet elite Spetsnaz units. Kurde, ogromne dziadostwo, nie? Training room. Top of the antenna. Guide.
находимся с вами на очень интересном месте. Это называется объект Чернобыль-2. We are in a very interesting place called Chernobyl 2. Есть такое популярное Chernobyl 2, интернете. on the internet also called the Moscow Eye, is the biggest over-the-horizon radar in the world. The purpose of the radar was to detect that the strategic or ballistic missiles were fired. It could also detect the enemy planes of the strategic destination. It was built in the 70s and launched for tests in 1982. In 1985, it was ready to work. An elite regiment stationed here served mostly by the officers. The infrastructure was very good. A town for the officers was built, in which there was a community center, officers' flats, a big gym, a beautiful cinema, and a school. Nearby, there is the city of Chernobyl, and 10 kilometers away, there is the town of Pripyat. All the facilities were here, so that the officers could perfectly do their duties. After the accident at the Chernobyl nuclear power plant in 1986, the antenna was contaminated, secret devices were dismantled and taken away, and the staff was evacuated. Now the antenna is a monument of the former Soviet Union, to show that they could afford to build objects of this size. Let's go further to see another parts of the Duga 2. Top of the antenna. What you hear is the transmission received by the antenna you're standing on. The signal disturbed the short connectivity and was called the Russian woodpecker after the disaster. Będę przeklinał, ale powiem wam, że jest wysoko, nie? Interference caused by the radiation, the Moscow Eye was turned off forever. Takie przerażające trochę to jest, kurczę. Ciekawe, czy jak się jest na wycieczce w Czarnobylu, czy można tutaj wejść na przykład, nie? To takie wszystko przyrzewiałe. Czyli my jesteśmy na takim, jak tutaj obok nas, tak powiem, wysięgniku. Ale jeżeli tak tutaj patrząc z tej perspektywy, to jakoś ona taka duża niby nie jest, nie? Tam na tym zdjęciu się, na tym filmiku przed chwilą wydawało się, że ona jest dużo szersza, ta antena, a to jest tak po prostu... Zaraz przejdziemy się tam po tej antence. Zobaczymy sobie tutaj z drugiej strony. Centra, zaraz tam pójdziemy. Aha, to tylko tu się da w sumie tyle przejść, tak?
Training room. Training room. Training room. Dobra, to idziemy tam od razu. Training room. A, czyli to jest tutaj, tak? Control room. There are a lot of conspiracy theories about the Moscow Eye. Some say that the antennas were used to cause storms anywhere in the world, and others about manipulating people's minds with the radio waves. No fact supports these theories, and the original long-range missile detection system of the radar seems to be true. Training room. Roof of the control room. The system consisted of the two receiving antennas. The smaller one was 90 meters high and 300 meters long, and it covered 14 to 30 megahertz range. The larger one was 150 meters high and 500 meters long, range 4 to 14 megahertz. The mass of the whole structure was about 14,000 tons, and the construction cost is estimated at $1.5 billion. Biliona, tak? Dolarów? Kurde. Nieźle. Training room. Top of the antenna. Roof of the control room. Moscow Eye. Dobrze, to by było tutaj z tego, co żeśmy przeszli wszystko naokoło tyle. Teraz się jeszcze wrócimy do tego głównego, że tak powiem, menu. Zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze jest. Continue back to controls. Aha, tyle. Jeszcze można sobie było chodzić na tym, tak? A zaraz jeszcze damy continue na sekundkę, bo tak się kurczę zafascynowałem tą całą, Scrapia. Moscow Eye. że aż zapomniałem o tym Geigerze całym. Top of the antenna. Szesnaście. Training room. Dobra, czyli tutaj by w sumie nic nie było aż takiego. Training room. Roof of the Przejdźmy control się room. jeszcze do... Elementary School number 3. Tutaj chciałem Amusement zobaczyć. Guide. Swimming pool. Elementary School number 3. Jeszcze tutaj przejdę po tej...
elementary school swimming pool. Diving platform. Gym. Czyli wszędzie generalnie jest podobnie. Back to Pripyat. Wszędzie jest Back to Pripyat. podobnie z tym promieniowaniem, przynajmniej tutaj w tej grze. Ojejku. Że tak powiem, aż mam odciśnięte ten Number 3. czoło. Czekajcie sekundkę, ja sobie tutaj tylko wezmę, zajmę się tą kamerą, bo specjalnie sobie tą kamerę tutaj dałem przejrzystość na o. No i co, podobało się? No powiem wam szczerze, że jak długo na tą grę czekałem, bo ja ją kiedyś tam, ona była kiedyś w promocji i po prostu mi ta promocja, że tak powiem, przeleciała koło nosa. I potem strasznie długo, chyba prawie 2 lata było tak, że po prostu ona się ciągle tam utrzymywała w tej cenie swojej, już nie pamiętam jaka to nawet była cena. I nagle patrzę, a tutaj a nagle podobało. A nagle patrzę, a ona po prostu za 18 zł i mówię, o nie, to teraz nie przepuszczę na bank i ją od razu wziąłem. Ale powiem wam szczerze, że no taki bardziej, no to nawet nie można chyba tego nazwać grą, to taki po prostu, nie wiem nawet jak to nazwać, kurczę. Taki skansen wirtualny czy coś takiego, tak, żeby sobie po prostu przejść i tyle. No tam za dużo, jak widzieliście, nie ma do chodzenia, więcej jest troszeczkę do słuchania. Gra w sumie na raz, żeby komuś tam pokazać, to tak. No, powiem Ci, Greybuda, że ja akurat tak, wydaje mi się, że mój syn ma delikatnie po mnie ten lęk wysokości, ja jakoś tam takiego mega strasznego go nie mam, tak, że na przykład, nie wiem, gdzieś tam, no, wirtualna wycieczka, nie mam jakiegoś takiego lęku wysokości, że po prostu się boję gdzieś tam wysoko wejść na schodach, czy coś, jak są poręcze, bo są tacy ludzie, którzy naprawdę mają po prostu ten lęk wysokości okropny. No, ale po prostu powiem wam tak, że jak tam byłem w paru takich miejscach, nie wiem, to były taki punkt widokowy, gdzie tam się normalnie była poręcz dość wysoko, tak? No i powiem wam, że jak tak się na dół zerkało, a tam było ze 30 metrów, no to no wyżej było, no myślę, że tak jakbym był na bloku, znaczy na dachu, bo byłem na dachu 10 piętra w bloku. Nie ma, panie Commodore. Także no mówię, jakiś tam na pewno stopień lęku wysokości mam. I tutaj na tym oku Moskwy, kurczę, jakby tak na żywo tam, nie wiem czy tam wpuszczają na żywo, nie, ale jakby tak naprawdę wpuszczali na żywo, no to był grubo, tam na pewno wieje jak cholera. Także nie. No mówię, gra jak dla mnie na jeden raz, komuś pokazać pewnie, na pewno coś fajnego, jak ktoś tam był i na przykład ma jakieś tam wideo, to tutaj jeszcze bardziej można to po prostu pogłębić w sensie, no jeszcze przez VR zawsze tam jest, że tak powiem, lepsza percepcja niż film jakiś tam nawet na DVD czy na czymś tam na Full HD, tak? Także na VR zawsze fajnie, bo można tą głową obrócić, wszędzie się widzi tamto miejsce. Także tutaj super, nie? No dobra, mordki, także dzisiaj tak krótko w sumie. Dzisiaj tak krótko nie będę, że tak powiem, zrobię chyba shorta po prostu, bo będzie kolejny live z tego. Kolejny live, nie będę teraz nic o nim mówił. Chyba się pojawi short na ten temat, także będzie gruby live, tak mi się wydaje. No dobra, to tyle na dzisiaj z mojej strony, także panie Commodore, Ryjeczku, Greybuda, Cezary, kto tam jeszcze sobie tutaj przewinę do góry, czy ktoś tam jeszcze był. Szkoda, że nie było tego, nie? Szkoda, że nie było napisów polskich, w ogóle nie było nic tam, jeżeli chodzi o język, także tutaj słabo. Bo na pewno byłoby troszeczkę fajnie, jakby nawet były napisy polskie, tak? Chociaż tam fajnie, że wywiad był z Gliwic z babką i i coś tam polskiego było, nie? Także fajnie. No dobra, tak jak mówię, na dzisiaj to tyle. Myślę, że się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Hej.